Assalamualaikum dan selamat petang kan ya? Selamat pagi. Masih pagi lagi ya. Tapi macam rasa mendung. Oke. Hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia. Oke. Ya, jadi hari ini kita berkongsi tentang kereta D-Max. Masalah kereta ini dipahamkan dia keluar itu logo diesel filter dan pickup dia agak lambat lah. Oke. Dan kita mengambil langkah penjimatan, yaitu kita buat general service dulu, yaitu kita buat yang mudah, yang murah dan mudah dulu. Sebab pickup kereta ni untuk diesel dia ada 5 atau 6 faktor kenapa dia punya pickup kuat ataupun lemah. Okey, yang pertama sekali ialah enjin itu sendiri. Enjin ni. Kalau enjin tu asap putih, compression pun loose, memanglah tak kuat naik bukit. Kau tukar filter 1000 kali pun memang begitu. Tetapi kita ni melihat kepada ambil yang murah dulu, ambil yang basic dulu. Faktor kedua, kenapa kereta ni tidak kuat naik bukit ataupun tidak kuat pickup dia. Faktor kedua itu turbo itu sendiri. Turbo tu duduk sini. Kasih tengok sini turbo. Ni turbo dia duduk sini. Ni turbo. Turbo ni dia bagi power, bagi angin lagi kuat lagi. Manifold intake melalui throttle body. Throttle body yang ini. Ini throttle body. Okey, itu yang kedua faktor kenapa kereta lemas. Kita kena faham. Yang kedua ialah turbo itu sendiri. Yang pertama tadi enjin. Kalau enjin touring piston sudah makan, asap putih, compression pun lemas, memanglah tak kuat naik bukit. Ataupun tak kuat jalan. Okey, yang kedua turbo, walaupun enjin bagus, tapi kalau turbo leaking, turbo kotor, tidak balance itu dia punya turbine dalam, dia punya blade turbine semua tu tidak cantik, sub makan pun tidak kuat sebab udara tidak dapat ditekan masuk ke throttle body. Itu yang kedua sebab kenapa pickup kereta tidak kuat. Yang ketiga, kenapa kereta tidak kuat ataupun pickup menurun, disebabkan oleh benda-benda kecil saja, iaitu MAP sensor. Ini boleh jadi pickup kenderaan pun tidak kuat. MAP sensor. Dia ini fungsi dia, kalau yang macam 5 wire ni, dia dua fungsi dia. Satu, membaca suhu yang masuk ke dalam sistem udara sini. Yang kedua, dia membaca berapa banyak oksigen masuk ke dalam sistem intake. Masuk dalam ni berapa masuk. Lepas tu dia akan bagi tahu ECU berapa banyak oksigen masuk. Begitulah besar pembakaran atau minyak akan diinjek di dalam. Okey, itu ketiga, betul. Yang keempat, benda kecil. Tapi kalau kita tidak peduli, pickup pun boleh jadi tidak kuat disebab selain daripada MAP sensor. Yang keempat ialah filter. Ini filter ni. Filter dia sini. Tengok ni. Ni filter dia. Saya buka olok-olok lah. Filter ni filter air filter. Ini pun kalau kotor, udara sini tersumbat, umpama hidung manusia, dia punya hidung tu ada resdung peringkat darurat, napasnya tidak lancar. Jadi bila lancar nak napas, oksigen tu tidak dapat masuk secara maksima yang diperlukan oleh pembakaran enjin. So perlu filter, kena jagalah. Itu keempat kenapa pickup tidak kuat. Ambil yang murah-murah dulu. Yang mahal tadi itu enjin masalah dengan turbo lah. Itu mahal. Okey, yang keempat. Okey. Yang kelima, kenapa kereta dia punya pickup tidak kuat? Yang kelima, suspek dia ialah mungkin disebabkan juga oleh EGR. Apa kaitannya EGR dan mana itu EGR? EGR tu sini. Tengok jari saya ya. Ini EGR. Ini solenoid EGR. Dia ni kerjanya dia ikut ECU. Kalau ECU suruh buka itu EGR untuk recycle balik. EGR ni maknanya exhaust EGG. Maksudnya asap tu dipusing semula ke intake untuk dibakar semula. Apabila pembakaran tidak sempurna, dia akan bakar semula. Tetapi apa kaitannya dengan pickup? Bila EGR bermasalah, bila ada kelada, ada kotoran dekat dalam ni, kaitan dia begini. Apabila EGR tu, solenoid EGR tu jam, makanya asap daripada exhaust tu akan masuk berterusan tanpa mengikut arahan komputer. Komputer dah arahkan tutup tapi dia jam. Ada kelada kotoran-kotoran pembakaran. Sebab EGR kita tahu exhaust recirculation ke apa, aku tak tahu bahasa Inggeris dia, tapi maksudnya asap yang tidak terbakar habis tu didetek oleh oxygen sensor ataupun komputer detect, dia akan minta ECU tu untuk buka EGR valve untuk dibakar semula ke dalam intake di dalam sistem pembakaran. Tetapi kalau dia buka berterusan tanpa ikut arahan ECU,
makanya asap terlampau banyak masuk dalam. Jadi itu diesel yang terkabut tuh ataupun semburan tuh bercampur dengan asap. Jadi pembakaran tidak sempurna, maka tidak terbakar habis lagi, makin teruk lagi. Jadi bila kabut tuh bercampur dengan exhaust, pembakaran tidak sempurna, menyebabkan enjin jadi jacking, tidak boleh jalan, kores pun dia tidak mau jalan. Ini boleh disebabkan oleh EGR yang sumbat, sebab asap terlampau banyak masuk dalam kebu pembakaran. Sepatutnya EGR ini ikut arahan ECU, tapi ECU dah arahkan ini solenoid yang buka tutup nih, EGR, ini EGR solenoid, EGR valve tu yang pipe tu. Sorry ya, sebab kita tak berapa tinggi, ini foil tinggi. Okey, ini solenoid EGR. Ini valve, di dalam ni ada spring. Spring ni akan ikut motor. Kalau motor tu tolak dia buka lah. Tapi motor ni bekerja ikut ECU. Ni ada wire sini. Yang ini pula throttle body. Jadi ini asap daripada sana, asap daripada exhaust, dia akan tunggu arahan untuk buka ataupun tidak. Tapi kalau dia sentiasa buka saja tanpa ikut arahan, jadi asap itu akan masuk ke dalam kebu pembakaran. Jadi tidak dapat dibakar dengan sempurna, terlalu banyak asap di dalam. Jadi boleh menyebabkan lemas. Kereta jadi lemas disebabkan EGR sumbat. Okey, itu yang kelima kan. Kenapa lemas kenderaan tu? EGR mungkin sumbat ataupun EGR motor mungkin jam. Okey, yang keenam, menyebabkan kenapa lemas juga ataupun tidak kuat kereta four wheel ni. Yang keenam ialah itu throttle body lah. Throttle body ni dia mengawal udara masuk dalam. Berapa besar udara di dalam ni, ada butterfly motor. Ni ada motor dia ni. Di dalam ni ada motor. Ni, ini butterfly dekat dalam ni. Berapa besar dia masuk? Di dalam ni ada butterfly. Ini bersambung dengan ECU. ECU pergi APP sensor. APP tu maksudnya acceleration position sensor. Dekat kaki tu ada sensor. Kita tekan begini, dia pergi ECU. ECU baru pergi throttle body. Berapa besar kau tekan kaki kau, begitulah dia kasih tahu ECU. ECU akan arahkan motor buka daripada throttle body ni. Jadi kalau throttle body ni kotor, APP kita tekan, contohnya kita tekan 20%, tapi dia buka ni tidak ikut arahan ECU, maka walaupun udara cantik, turbo masuk sini okey, tapi oleh kerana bukaan dia tidak berapa bagus disebabkan oleh keladak jam, maka pickup pun tidak kuat. Jadi disebabkan oleh throttle body. Yang keenam. Yang ketujuh, yang sangat penting dalam sistem diesel ni, yang paling penting lah untuk diesel model inilah. Kalau common rail banyak lagi, pressure limiter apa semua banyak lah, railnya sendiri tu mau cek. Tapi dari segi asasnya ialah dia punya ni, tangan saya ni, yaitu dia punya fuel pump sendiri. Fuel pump ni yang menekan tekanan tinggi minyak diesel tu, dia akan tekan minyak tu untuk hantar ke injektor untuk dikabutkan sebelum dibakar. Tapi kalau fuel pump ini rosak, dia punya tekanan tu rendah, dia tidak mendapatkan tekanan yang tinggi, jadi daya kabut minyak tu tidak berapa halus, susah mau terbakar. Jadi tekanan minyak pun tidak terdapat terbakar, menyebabkan banyak banyak diesel yang tidak terbakar habis sebab tidak terkabut, disebabkan tekanan daripada fuel pump yang tidak berapa kuat, mungkin rosak sudah asap di dalam. So dalam komponen fuel pump itu sendiri, kalau fuel pump masalah, satu susah mau hidup. Yang kedua, kalau hidup pun kuat makan minyak sekiranya fuel pump itu rosak. Yang ketiga, bilang orang istilahnya tidak kuat naik bukit. Pasal dia ni tidak ada spark plug. Bila tiada spark plug, dia harap itu tekanan fuel pump yang tinggi. Lepas tu masuk ke nozzle untuk dikabut, seterusnya melalui compression udara, haba tu akan bakar. Melalui tekanan kompresen tinggi tu, haba yang ditekan oleh piston tu, tekanan yang tinggi tu, setelah ditekan, datang itu diesel, dia sembur dengan semburan yang halus, kabut yang halus, maka senanglah dia terbakar hasil tekanan kompresen yang tinggi. Tapi kalau kabut tu kasar, maksudnya kita senang paham beginilah, spray nyamuk tu, kita spray dia kasar ujung dia, susah mau terbakar daripada yang halus lagi senang terbakar. Macam itulah konsep dia. Kalau fuel pump ini lemas, macam mana dia mau kabut, macam mana mau halus tu tekanan. Walaupun nozzle tu bagus, tapi kalau fuel pump lemas, menyebabkan proses pengkabutan ataupun proses nozzle untuk kabutkan uap minyak diesel tadi supaya lagi halus tidak dapat mencapai tahap maksimum, menyebabkan kereta jadi lemas. Jadi ada 7 faktor yang saya rasa yang kita boleh kongsi
Yang ke-8 sekali ialah gearbox itu sendirilah. Kalau auto mungkin gearbox itu engine okey, tapi kita memandu kenapa macam lemas naik bukit. Rupanya diesel rupanya ATF filter kita tak pernah ganti, minyak gearbox kita tak pernah ganti. Itu juga mempengaruhi pickup. Sebab ending kepada tayar adalah gearbox. Engine hantar kepada flywheel. Kalau auto daripada flywheel hantar ke converter. Converter hantar kepada gearbox. Gearbox akan arahkan semua di dalam sistem dia untuk bekerja sebelum sampai ke hantar ke long shaft untuk dipusing di axle belakang. Tapi kalau gearbox pun tak pernah ganti, pickup pun tak kuat. Jadi ini banyak faktor, iaitu ada 8 atau 7. Saya tak pastilah. Tapi apa yang kita mau bahas ini, 7 komponen tadi itu, saya lebih fokus kepada yang murah saja dulu. Iaitu kita buat yang murah. Apa itu? Diesel filter. Yang lain saya tengok orang kata EGR sudah servis, turbo pun sudah bersih, throttle body sudah servis. So kita buat EGR pun sudah servis, kita buat diesel filter. So diesel ni kita sudah buka. Ini saja orang tak pernah servis dan dipahamkan dia ada indikator di dekat dashboard tu keluar logo diesel filter. So kita fokus pada inilah. Yang saya terangkan tadi tu antara faktor kenapa pickup tidak kuat. Jadi yang kita mau bahas tadi itu ada 8 kata saya, tapi saya fokus pada hari ini benda yang tidak dia servis, iaitu diesel filter. Kenapa diesel filter ni mempengaruhi pickup juga? Ada saya sebut tadi diesel filter. Diesel filter okey, ini sekarang yang lama. Diesel filter untuk model V-Cross begini, dia ada 2 filter, satu dekat bawah, satu dekat atas. Okey, sebelah kanan saya ni ini atas, sebelah kiri saya ni bawah. So untuk model V-Cross lah. Kalau setahu saya kalau Wigo macam satu saja, tapi untuk model ini dia 2. Okey. So kita tengok hitam dia, nampak? Hitam. Ini macam mana minyak mau lancar? Minyak masuk sini, dia keluar di lubang sini. Minyak di sini, tapi ini sumbat. Macam mana pil pump mau buat tekanan minyak dengan cantik kalau diesel ni tidak sampai dengan tahap maksimum, disebabkan berlaku penyumbatan di sini. So ini yang lama. So kita tengok yang baru ini yang baru. Kita nampak yang baru. Ini yang baru. Atas dan bawah sama saja. Beza ini pun sama juga. So kenapa pickup dipengaruhi oleh ini? Sebab minyak tak lancar. Pil pump tidak dapat sedut semaksimal yang boleh disebabkan berlaku penyumbatan pada pil pump tadi. Okey, lebih kurang sama saja. Okey, ini dia. Soalan dia sekarang, kenapa kita perlu buka housing dia? Housing ni semua ni kenapa kita buka? Sepatutnya ni benda tidak perlu buka kepala ni semua ni. Dia punya hand pump sekali dengan filter sini. Tidak perlu. Kenapa kita buka? Sebelum kita cuci ni dia ada keladak di sini. Coba fokus di sini. Dia ada keladak ni, kita sudah cuci. So alang-alang kita tukar filter, kita cuci tong dia sekali. So hasil dia daripada ini sebelum kita cuci, kita tengok hasilnya di sana ya. Di sini dia punya kotoran dia. Walaupun kita ganti filter tapi tongnya kita tidak cuci, menyebabkan itu filter mudah kotor. Ini dia punya kotoran dia lah. Kita nampak ya. Dia warna macam ada air pun ada juga ya. Ada kotoran dia. Ini ada tai-tai lah. Ini kotoran dia. Ini kotoran dia. Kita tengok ada serpian-serpian di dalam keladak-keladak tong. So kita sudah cuci dia balik. So kita keluarkan dan kita bersihkan, baru kita ganti diesel filter. So kita ganti diesel filter, jangan ganti diesel filter saja, kita bersihkan dengan tong-tongnya sekali supaya jangka hayat ini filter mungkin insya-Allah lagi panjang lah. Okey. Itu sahaja, lebih kurang 9 faktor atau 8 lah. 8 sebab kenapa pickup kenderaan itu berlaku penurunan. Jadi kita nak ambil step yang pertama, cek dulu itu dia punya yang asas dulu. Yang asas pastikan diesel filter ganti dan tongnya bersih. Yang kedua filter dia. Ketiga itu apa yang saya bahas tadi, itu MAP sensor. Barulah kita merujuk kepada sistem yang terakhir, iaitu yang melibatkan mechanical sudah, itu turbo, engine dan juga gearbox. Jangan terus tiba-tiba bila pickup tidak kuat terus mau ganti engine, terus mau overhaul engine, overhaul sekali dengan gearbox. Mampuslah. Bankrupt customer. Okey, jadi kita ambil yang basic dulu, iaitu kita ambil yang murah. Ganti dulu ini, kita tengok ada perubahan ke tidak. Okey, itu sahaja perkongsian pada hari ini, iaitu kita merujuk kepada pickup kenderaan tidak kuat. Ambil dulu yang basic, iaitu diesel filter kita ganti sekali dengan tongnya kita bersihkan. Okey, itu sahaja perkongsian pada hari ini. Sekiranya video ini memberi manfaat, bolehlah subscribe, like ataupun share ataupun komen.
Sekiranya mungkin boleh komen dalam itu, mungkin ada cara yang lebih baik daripada saya, ataupun mungkin Anda pernah mengalami masalah kendaraan seperti ini, boleh komen di bawah. Ya, sekian. Terima kasih.